Don't forget to subscribe. Share my channel. Let others know that we have a bilingual channel here, English and Spanish, Spanish and English. No olvides suscribirte. Déjame un mensaje y comparte mi canal. Déjale saber a la gente que hay un canal bilingüe de español a inglés y de inglés a español. Hi guys. So Jose Bautista requested that I react to BÉCQUER from KASEO featuring ARA MALIKIAN. So, quería que reaccionara a este, y lo que más me gustó de José Bautista, gracias, es que me puso que salió hace 9 meses. What I like the best is that he wrote, it came out 9 months ago, so I knew where to put it, in the order, because it's, some people request songs that are 2 years long, so this is more recent. Gente me piden canciones de 2 a 5 años y son más viejas, y esta es más reciente. So esta va adelantada. And now let's go and see what KASEO is talking about BÉCQUER. Is it BÉCQUER, Adolf BÉCQUER, the romanticism poet, or is it BÉCQUER, the football player? Drama. Qué guapo, tío. I'm a devoted fan. So there's everyday drama and rap, and he's a devoted fan. Siempre hay drama. Todos los días hay drama, y él es un devoto fan ¿de qué? ¿Del drama o del rap? ¿Quién dijo eso? La oscuridad se cierne sobre mi cabeza. Plumas de un cuervo hallé bajo mi almohada. Requiem de quien desciende y no se defiende, y del que no encuentra ya el mínimo placer en... Okay, so no, this is not positive. This is talking about darkness. This is the obscure side. So he said he wakes up and there's feathers, a raven's feather under his pillow. Eso es un mal agüero. That's a bad omen. If he found feather, how did raven's feather come underneath his pillow? Because they say he found it underneath his pillow. Nada, bella durmiente sin ver. Oh, wait a minute. Requiem of what? The movie Requiem for a Dream. That one was also very dark. It was about people drugged, because Requiem means that they're doing a mass, especially Catholic do it, for the souls of those that died. La gente que se muere le hacen misa. Yo le hice misa a mi mamá también, aunque yo no soy creyente, pero ella lo era. Y por honorar su memoria, to honor her memory, I did it, because that's what she liked. She believed in that. So, but he's talking about this is somebody dying. What? Cuervo hallé bajo mi almohada. Requiem de quien desciende y no se defiende, y del que no encuentra ya el mínimo placer en nada. So he's doing this mass, this requiem, for someone who cannot defend themselves, and nothing satisfied them. I don't know if he's talking about himself, or if he's talking that he empathized with that person. This song, this rap is for them. No sé si él está diciendo que este requiem es para él. Él es el que está cayendo, el que nada lo satisface, o es la canción de él, este rap, es para esa persona que está pasando por eso, que se está cayendo en la nada, que nada lo satisface, que cae en esa penumbra, en esa oscuridad que uno no puede salir, y que tiene que luchar por salir, pero no se puede porque uno está metido en eso y no lo ve. You don't see the way out. Durmiente sin beso que la despierte. Soy un columpio oxidado por falta de niños. Los fuegos fatuos del sufrimiento perpetuo son las débiles luces con que mi verso ilumino. Si la escalera... Los fuegos fatuos. I like the fatidic, the dark dreams, the fatal dreams that I have. That's why I feed myself. I feed my poetry, my poem. Los fuegos fatuos del sufrimiento perpetuo son las de... Yeah,
Yeah, so okay, from the perpetual suffering, there are the weak lights. Débiles luces con que mi verso ilumino. Yeah, that he writes. So that's how he illuminates his verses. Wow, that was a bar. That was a bar right there. This is good. Gracias, José. Está El bueno mínimo esto. placer en nada, bella durmiente sin beso que la despierte. Soy un columpio oxidado por falta de niños. Los fuegos fatuos del sufrimiento perpetuo son las débiles luces con que mi verso ilumino. Si la escalera es el símbolo de la paciencia, yo os escribo desde el primer escalón. Ecos de mi He has no patience. I love when they use, I mean, he's using metaphor to express these feelings. Like patience is a feeling, right? Un sentimiento que uno tiene. La paciencia es un sentimiento y es una virtud. Es una virtud para esos que la tienen. Yo la estoy alcanzando, o sea, estoy haciéndome más paciente con el tiempo. Estoy añadiéndola más en mi vida, ¿ok? So, si es un símbolo, él está en el primero, so él no tiene nada de paciencia. Yo estaré como en el sexto, séptimo escalón, si son 10, vamos a suponer. Like I think I'm closer to it, but I'm not yet there. No, todavía no estoy ahí. But it was a beautiful way of him saying that he has no patience. So he's the voice of those that are suffering, basically. adolescencia, recuerdos de lluvia joven, lavan un poco el polvo de mi corazón. Todo me pasa. Oh, that's so cute. So these are pictures of him, right? The other one, the first one, the baby was of him. And now he has this one when he was a teenager. He says, memory of my teenage years, memory of my youth. You know, they take away the dust of my heart. They wash them away because it rejuvenates you. Te rejuvenera. Pasa a mí, estoy en cada crío que llora y en el abuelo que se cae de la banqueta en un bar. No importa la hora, sé que camino de un nuevo desatino. No importa la hora, sé que camino. It doesn't matter what time. I know when I walk. But that bar can also be taken back. That line can be used for the previous one where he said that he is the grandfather that falls from a stool of a bar. It doesn't matter what time. It could be that he's talking about, or could also be used for the future. But that thing about the grandfather falling off the bar stool at a bar, doesn't matter what time, he's talking about an alcoholic. Eso es un alcohólico, un alma en pena ya. Porque cuando uno sea un anciano en una cantina, ya quiere, al menos que sea un día que vaya nada más, pero si está ahí todos los días, no importa la hora, pues eso es un borracho, eso es un alcohólico activo. No lo estoy criticando, solamente estoy diciendo la realidad. Usted es lo que usted hace. You are what you do. So if you're drinking at a bar, 7 a.m. or 9 p.m. or all day long, or or every hour, or every day at a certain time, then yeah. Fallo, si no me domino y estallo. Nací en el 80, vi los 90 pasar como un tranvía hacia el futuro y el futuro era un muro. Pienso, porque ya no hay momentos de tranquilidad, dime, ¿cómo hemos llegado a esto? Las oscuras golondrinas. How did we get to this place? He's saying. So he's talking about he was born in 1980. He was born in the 80s and he saw the 90s like a bridge to the future, but that future ended up against the wall. Ooh, he's like, how did we get to this place? How did we get to where we are right now? Qué violín, qué Nací rico en el está ese. 80, vi los 90 pasar como un tranvía hacia el futuro y el futuro era un muro. Pienso, porque ya no hay momentos de tranquilidad, dime, ¿cómo hemos llegado a esto? Las oscuras golondrinas de Bécquer cruzaron frente al Chevrolet con su augurio. Ya, la respondió. Muchas gracias. He answered it. Las oscuras golondrinas volverán. That's a poem from Becker. So this is not about the football player. This is about the poet.
of the Romanticism era in Spain. Funesto, quiero que mis palabras. Oh, and he said that the dark swallows, they from of Becker came flying through his cars, his in front of his car, not through his car, but in front of his car. So it did made a reference to Becker, and that's it. The swallows of Becker are returning again, and they're going through, and they're going past by his light, the light of his cars, of his Chevy. I think it's a Chevy that he mentioned. Did he mention a Chevy? Con su augurio funesto, quiero que mis palabras expresen ese silencio y los solos que se quedan los muertos. Lo que un día fueron gritos idealistas, tornáronse hoy en murmullos lejanos. Me llegan como vagos rayos de luz entre la lluvia. Soy como un campesino atravesando la penuria. Que le jodan a la fama me hizo creerme invencible en un carro de vanidad que solo era heno. Soy un soñador y una persona sensible. Eso no quiere decir que sea inteligente o bueno. Ooh, that was a bar right there too, and a realistic one too. He said, "I'm a dreamer, and I try and I empathize with people, but that doesn't mean that I'm smart or that I'm a good person." And he also said that he's the voice of the suffering. He's the voice of the people that are going through darkness right now, and he tried to capture the the murmurs, because it's just what's left, okay, of those voices, those idealistic voices of the past that are no longer here. So he's trying to capture that. He's trying to express that through his music. Tengo atracción por el drama. Soy un devoto fan y puede que estas aficiones algo malo traigan. So it is drama that he's a fan of drama. He's attracted to drama. Porque jodo como duele en el alma. Cada grito que metía si perdía la calma. Memorias de un niñato depresivo y blandengue relatan la dictadura de una mente estresada. Mi mente salvaje, no supe educarla. Oh, so he's talking about his childhood and all his mental issues. So él tenía problemas mentales, de depresión. Y la dictadura. I like how he says the brain dictates, because it's like a dictator telling you you're down, you're no good, or or this is not worth it, or whatever it is that your mind tells you constantly that stops you from going on. So it's like a dictatorship. I love these bars, man. And then he talks about blandengue. Oh yeah, because that's what he said, that he was sensitive. Just because he's sensitive doesn't mean that he's good. Tengo atracción por el drama. Soy un devoto fan y puede que estas aficiones algo malo traigan, porque jodo como duele en el alma. Cada grito que metía si perdía la calma. Memorias de un niñato de... See, there you go. Niñato, that's him with his grandma, I guess. Yeah, must be his grandmother. And he's depressed. Depresivo y blandengue relatan la dictadura de una mente estresada. Yeah, it tells the stories of the dictatorship of a stressful mind, stressed mind. His mind was always under stress, and he likes the drama, he says, but that might bring him back consequences. Le pueden traer cosas Mi mente salvaje, no supe educarla. Paz para los que llenan su vida de causas. So then he goes from him saying that his brain is savage, his mind is savage, he didn't know how to educate it, and then he's wishing peace to those that go and support or lead a cause, a humanitarian cause. Bars.
tétrico, very dark, but beautiful, beautiful bars, excellent bars, excelentes barras. Anyhow, si llegaron al final de esta reacción, if you got to the end of this reaction, dele un like. Suscríbase si no se ha suscrito. Subscribe if you haven't subscribed. Share my channel. Leave a nice comment. Comparte mi canal, deja un bonito comentario y trata de unirte a mi Patreon. Try to join my Patreon. Take care. Bye. Volverán las oscuras golondrinas en tu balcón sus nidos a colgar, y otra vez con el ala sus cristales jugando llamarán. Pero aquellas que el vuelo refrenaban, tu hermosura y mi dicha a contemplar, aquellas que aprendieron nuestros nombres, esas no volverán. Volverán las tupidas madreselvas de tu jardín las tapias a escalar, y otra vez a la tarde aún más hermosas sus flores se abrirán. Pero aquellas cuajadas de rocío cuyas gotas mirábamos temblar y caer como lágrimas del día, esas no volverán. Volverán del amor en tus oídos las palabras ardientes a sonar, tu corazón de su profundo sueño tal vez despertará. Pero mudo y absorto y de rodillas, como se adora a Dios ante su altar, como yo te he querido, desengáñate, así no te querrán.